negak. Mémé lakar masatua né. Satuan méméné ané jani, Sang Lanjana. Nah, cening ajak makejang. Dingehang mémé masatua. Melahang cang cening negak. Sedek dina anu, kacerita liu ada kedis nginang di baduur. Ditu ada para petaniné. Ada ané mara nenggala. Ada ané mamula bunga pacah. Ada masih ané ngarit né. Né jani liu koné masih ada kedis cerik ditu. Cir, kuik, kuik, kuik. Cir, kuik, kuik. Kéto koné nyén munyin kedisé. Ditu liu koné ada kedis ngalih amah-amah. Né jani sedek koné ada kedis cerik-cerik ngalih amah-amahan. Ditu ya kedisé sedeng iteha kedis cerik-ceriké ené ngamah. Saget ning, ada kedis gedé teka uli delod pasih. Kedisé gedé ené, buluné samah. Matané nelik tur galak pesan. Nah, cening ajak makejang. Kedisé ené madan Sang Muun. Né jani ning, milu koné ya kedis gedé ené bareng ngalih amah-amahan ditu. Ngajak ya kedis cerik-ceriké ené. Nanging ning, kedis ané cerik-cerik ento takut. Jejeh ningalin kedis gedé ento bareng ngalih amah-amahan. Né jani, ada koné kedis cerik nginang baduur. Cir, kuik, kuik, kuik. Cir, kuik, kuik, kuik. Nah, cening pianak mémé ajak makejang. Kedis cerik ené madan Sang Lanjana. Ditu koné Sang Lanjana ningalin. Jengah pesan kenehné Sang Lanjana. Sawiréh ningalin solahné kedis gedé ento ané madan Sang Muun bareng ngalih amah-amahan di tongos kedis cerik-cerik ento. Ditu ya Sang Lanjana masliep nunang. Tur ya matakon tekén Sang Muun. Kéné nyén patakoné I Sang Lanjana. Cir, kuik, kuik. Ih, iba jero. Nyén teh ibané? Bareng iba dini ngalih amah-amahan di tongos kedis cerik-cerik. Wih. Ganggas ya I Sang Muun, makesiab ningalin kedis cerik bani matakon tekén ya Sang Muun. Wih, I Sang Muun gedeg pesan kenehné tekén kedis cerik ento. Lantas ya masaut. Wah, cai. Wanén cai ajak waké. Apang cai nawang, waké Sang Muun, ratun kedisé. Masaut ia buin Sang Lancana. Cik, kuik, kuik. Kai, kai tusing ja takut tekén cai. Diapin awak kainé gedé. Kai tusing takut. Nah, yén cai bani, nani ajak kai mapatuk mategeh-tegehan makeber. Wéh, jengah koné kenehné ia I Sang Muun. Ditu laut ia I Sang Muun nyanggupin I Kedis Cerik Sang Lancana ento. Kéné abetné masaut. Nah, lamun kéto, lan jani iraga mategeh-tegehan makeber. Né jani, suba koné ia Sang Lancana makeber nginang baduur ngajak I Sang Lancana. Suba koné ia I Sang Muun tegeh baduur, ditu ia Sang Muun matakon ngaukin Sang Lancana. Sang Lancana! Sang Lancana! Masaut ia Sang Lancana. Cik, cik, cik. Uh, uh. Uh, uh. Éngkén, icang dini. Pirenga koné ia I Sang Lancana pakeberné tegeh. Ngelaut koné né jani Sang Muun buin ngaetang makeber tegeh. Suba koné tegeh pesan jani ia Sang Muun. Ditu koné buin ia makaukan. Sang Lancana! Sang Lancana! Uh, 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 uh. Éngkén, icang dini. Makesiab ia Sang Muun, sawiréh mirengang Sang Lancana, tegeh koné ia. Né jani gelisang satua énggal, buin koné Sang Lancana ngaetang makeber tegeh. Suba koné Sang Muun tegeh, ditu ia Sang Lancana masliep mencegan di duurné Sang Muun. Sambilanga ia noltol sirahné Sang Muun. Né jani, suba koné marasa kenyel Sang Muun. Buin terasné marasa sakit sajan. Ditu koné ia Sang Muun ngomong kéné ajak Sang Lanjana. Sang Lanjana, Sang Lanjana, né jani icang ngaku kalah. Lan jani bareng-bareng masliep nunang. Icang suba tusing nyidang buin. Né jani suba koné ia Sang Lanjana ajak Sang Muun masliep nunang. Ditu ia Sang Lanjana ngénggalang makecos masliep di durin. Masliep ia di durin betbetan. Ditu jani Sang Muun ia duuh-duuh nanang sakit duurné. Aduh, Déwa Ratu. Aduh. ia Sang Muun ngemasin mati. Nah, né jani pianak mémé ajak makejang. Kéto nyén cening. Yén iraga dadi jadma, dadi manusa, mungkin ja sitengé. Iraga tusing nyén dadi, iraga tusing dadi jabag. Melahang iraga masolah. Ala tinemu. Ala ulah, ala tinemu. Ayu kinardi, ayu pinanggih. Kéto nyén cening ajak makejang. Yén jelék solah ceningé, jelék lakar bakatang cening. Kéto nyén masining, yén luung solah ceningé, luung sané bakatang cening. Tuh, ada sumi, ada biu batu matunjel sumi. Mogi rahayu sareng sami. Om Santi, Santi, Santi.